Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, sahabat-sahabatnya channel Aksa Kisah. Semoga kalian sehat selalu ya. Kali ini kita akan mengulas tentang manfaat kumis pada kucing. Jangan lupa bagi teman-teman yang baru bertemu sama channel Aksa Kisah ini, silakan tekan tombol like, subscribe, dan aktifin loncengnya ya, agar Anda tahu ketika channel kami upload video baru. Terima kasih. Teman-teman semua, ternyata manfaat kumis pada kucing hewan yang satu ini memiliki berbagai manfaat loh pada diri kucing itu sendiri. Mari kita bahas. Kumis pada kucing memiliki berbagai manfaat bagi hewan ini. Yang pertama, navigasi dan pengendalian. Kumis kucing membantu kucing dalam navigasi dan pengendaliannya dan gerakannya. Kumis kucing mengandung banyak saraf yang memungkinkan kucing untuk merasakan dan memahami lingkungan sekitarnya dengan lebih akurat. Mereka dapat merasakan getaran, menemukan arah dan jarak, dan membantu kucing menghindari penghalang atau hambatan. Yang kedua, keseimbangan. Kumis kucing juga membantu dalam menjaga keseimbangan kucing. Kumis kucing secara khusus berfungsi menentukan keseimbangan kucing pada saat melompat atau berjalan pada permukaan yang sempit atau tidak datar. Yang ketiga, komunikasi. Kumis kucing juga berfungsi sebagai alat komunikasi loh. Ketika kucing sedang merasa emosional, kucing dapat menggerakkan kumisnya untuk mengekspresikan perasaan mereka. Misalnya ketika mereka merasa takut atau tidak nyaman. Keempat, kecantikan. Kumis juga menjadi salah satu bagian tubuh kucing yang paling menarik dan khas dari kucing. Kumis yang terlihat luas dan cukup panjang memberikan ilusi visual yang lebih baik dari wajah kucing. Kumis pada kucing adalah fitur penting dalam kehidupan dan kesehatan kucing. Kumis membantu kucing dalam navigasi, keseimbangan, komunikasi, dan bahkan menambah kecantikan kucing. Sebagai pemilik kucing, penting bagi kita untuk selalu menjaga dan merawat kumis kucing kita, sehingga kucing dapat tetap berfungsi secara optimal dan merasa nyaman dengan kumis mereka. Itulah beberapa manfaat kumis pada kucing. Semoga ini bermanfaat. Dan jika teman-teman ada temuan baru di luar apa yang telah disampaikan tadi, silakan tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like video ini, subscribe channel ini, siapa tahu ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.